Kuphela inyanga exhuzula imikhala njengoSodolophu womasipala waseNyandeni, kodwa namhlanje ususiwe kwafakwa uSodolophu omtsha. Ibangele ukuvuka komnyele loo nto kubahlali njengoko bekholelwa ukuba ususwe ngendlela engaqondakaliyo. Sifuna umeya wethu phi eNyandeni apho besimfake khona ngoba sinezizathu. uComrade Nondlevu ngexesha kukhampeyinwa usithembisile into yokuba i-ANC izawusenzela zonke izinto ebesisota ngazo apha eNyandeni. Abahlali banexhala lokuba olu ngquzulwano kwanokungazinzi kumasipala kuza kuba nefuthe elibi ekusiweni kwenkonzo eluntwini. Ukwenza sisingaphakathi kuyachaphazela kakhulu ukusa kwenkonzo ebantwini. Kukho okubangela into yoba kude kwenzeke yonke le nto yokokubana sima apha nokude kube kususwa kuSodolophu. Ibhunga lomasipala lithi belinalo lonke igunya lokushenxisa loka-Nondlevu, kodwa ke nabo iyabaxhalabisa yokungazinzi kumasipala. Ubonelelo lenkonzo ukuba sizozehlula izinto sithi ubonelelo lenkonzo ne-instability. I-instability we are all worried and concerned ngayo. Kodwa le yenkonzo ukhona umuntu uzokuthi forward esimbekileyo. Umasipala unqinile ukuba iseza kuqhuba inkqubo yokuqeshwa komphathi masipala. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude, eLibode.